好，各位同學睇下 DSE Physics 啊，Paper 2 E3 Energy in Joules of Energy 2025年嘅第7條啦。Wind turbine P and Q below deliver roughly the same 嘅 electric power output 啦，when they operate under the condition tablet。好，咁按照翻以下嘅俾嘅 condition 之下，佢哋會大概有一樣嘅 electric power output。OK，跟住你就問下 overall efficiency of 個 electric power generation，嘅係點咧？呢個啲答案係咩啊？roughly the same 啦，P 係 larger，Q 係 larger，跟住就咩啊？cannot be compare。OK，咁所以啦，呢個意思即係我哋想比較下呢個 overall efficiency of 呢兩部嘅 wind turbine 嘅。好啦，wind turbine 佢嗰個發電係幾多？咁我哋應該喺 equation 呢些，我哋會有條叫做 maximum 嘅 power generation 嘅。咁就係咩啊？應該係呢個1/2呢個 rho A V 3次。OK，係啦。呢個rho 啊。Eta 係 VAV 3次，咁呢個就係咩咧？咁呢個就係佢個穿過咗幾多 air？OK，佢就係穿過呢個 wind turbine 嘅時候，咁有幾大忽 air 啦，咁就將穿過嘅 air 所有嘅 KE 都轉晒做generate 咗 electricity 嘅話咧，就會有咁多啦。咁即係話理論上係冇可能啦，係咪？即係啲 air 唔會穿過之後全部停低晒啊嘛。好啦，咁所以咧佢就呢個 maximum，我哋 practically 真實嘅咧就應該係冇咁多，我哋仲要乘翻佢穿過嘅時候個 efficiency 係幾多嘅。OK，好啦，我哋去比較一下啦。個 wind turbine P，咁佢如果係睇翻P 佢嗰個 power output 啊，應該係幾多咧？咁就應該係佢嘅 efficiency。OK，乘翻2/1，vol 就係個density of air， 咁一樣嘅啦。AV 3次個 area 睇咩咧？個 blade length 咧就係講佢個線葉嘅長度。咁其實咧就即係話咩咧？即係話等同於佢個 area 嘅radius 因為我哋通常都係睇wind turbine 咁就係一個咁嘅線葉，一個圓形啊嘛。佢劃過嘅 area 咁就係呢個圓圈嘅 area 啦，circle area。咁所以 pi r square，R 就係今次呢一個 blade length，OK 嘅長度23嘅 square， 乘翻嘅就係個 wind speed 6.2嘅3次啦。OK， 好啦，咁所以我呢個就係個wind turbine P 嘅electric power output。同樣嚟Q 嗰個都會有一樣嘅啦。嗰個就係個 efficiency，Q 嘅 efficiency 啦，1/2 I 呢個就15 square 乘翻呢個係8嘅3次啦。OK，而佢哋大概係會有一樣嘅electric power output，咁即係話呢嚿應該等於呢嚿啦。OK，咁即係兩條式相等咯。兩條式相等之下，啲渣嘢咪大家一模一樣咯，互約走咗啦。所以啦，我哋就砌到咧，佢哋之間嘅關係就係呢個23 square 6.23次，就等於翻呢個 eta q 係15 square 乘翻8嘅3次啦。OK， 好啦，咁所以邊個大啲啊？應該比較到啦。咁撳機咯嚇。我哋試下除翻走佢啊嘛，用個 P 除下 Q。OK，即係呢一個15 square 乘8 3次，除翻23 square 乘6.2 3次。OK，係大過1定細過1嘅啫，其實即係15 square 乘翻8嘅3次啦，除翻嘅23 square 除翻6.2嘅3次。OK，呢個係0.914左右，咁即係細過1，細過1，咁咪即係話 Q 應該大啲啦，係咪啊？
NQ E 得 Q 應該大啲啊，即係 Q 嘅 efficiency 會大啲啦。OK， 所以 overall efficiency of the power generation 應該係 larger for Q 啦。答案就係 C 啦。